whatever you want. But the bottom line is, I must be star. Star Rhymes. I want the coco. I don't come here to boil beans or look at your face. Listen. Call me a boss. I don land for Lagos. I don't come here to count to bring joy. I must to become a star. Call me a boss, oh. I don come to Lagos. I don't come here to boil a beans, oh. I must to become a star. Na na na. A boss, a boss, a boss, oh, a boss. By force, oh, a boss. I must become a star. A boss, a boss, I must, oh, a boss. I boss, oh, I boss. I must become a star. Aye, from Edo Delta, I don land for Lagos, oh, Jack. Aye, for this music game, listen, I must prosper. Anything I do go blow, any music I release go blow, na na. Star Rhymes, oh, Jack. Ma wo chuche, if Two Face could make it, I wetin go stop me, oh, Jack. What a boy like me, na na na. Oh, I got so. And I come here to boil beans. If you ask my mama, she go tell you say I was born to become a star. Like call me a boss. I don land for Lagos. I don't come here to count to bring joy. I must to become a star. Hello, darling. Wetin na? Tony, you don marry now. You make me go dey boast to my stepmother children and my friends for Benin say I get fiance for Lagos. I don't even want that wedding gown for internet. Hey, hey. Holy Ghost fire burn you as I You go too much. Ah. Morning, it's okay. I make small breakfast for you, eh? Make you eat before you enter road. You dey craze. Your real landlord, your landlord wey you no know. Na this food you dey call small thing. God go punish you. You dey mad, comot there. Na this one dey call small thing. Oh boy, eh. Hey, the guy, eh? This many food now they call heavy. Tony, anywhere you dey, e no go better for you. E no go better for you and your family. E no go better for your generation. Amen. All of them. Why your squatter dey tell me say I fit stay as long as I want? See, no dey call Osa squatter again. You dey hear? No be you dey squat am? I say make you no dey call her squatter again. You no dey hear word. I hear when you dey tell am thank you, thank you. Na wetin you do? Oh, which one just dey throw question for me gbe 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 like say me don want to be a billionaire? I no like this kind thing, abeg. Even Baba God say give thanks in every situation. Na bad thing to thank person. Na good afternoon. Yeah, good afternoon. Abeg, these people no dey. She dey come. I no know, na so she dey run up and down since. As if something dey pursue am. I no know wetin I chop wey my tummy just dey disturb me. Na me go know wetin chop wey belle dey disturb you. But I don settle you now. No tell me that thing wey you wan talk so. Abeg, my yam remain one. Dem send me 22 bags of yam, I dey see 19. Madam, I don settle you. Na 19 dey for my book and na 19 I give you. Check your book well, the thing no correct. Na 20 yam dem send me. Madam, wetin you wan do with one tuber of yam? I want to know that na the yam shop wey dey run your belle so. Madam, abeg, no insult me. If I insult you, call. Give me my yam, abeg. Look, if you no attend to you, let am attend to another person. Madam, na my money I come collect. Oga, abeg, how much be that your money? 10,010 naira. Take, Oga, na 10,000 dey there o. I no get 10 naira. I need that 10 naira because that 10 naira go buy me pure water for road. Oga, I no get 10 naira now. Where you want me go find am? Reach me to buy pure water for road. Oga, I no fit comot here o. I no go fit leave that my money with you at all, at all. Unless you go wait, if I finish with all that, then I'll come attend to you. You go go. I no fit comot here now. Oga, na 10 naira. Now you say dey make noise like generator for here. 10 naira, you no fit get shame for face sef. One yam, why you not leave one yam go? Auntie, abeg, help me check for my money. My name na Isoke Odiase. Okay. Babe, you meet us for here o. Ah, as una dey argue now, na I make I use the opportunity. I no see that kind name here o. Ah, abeg, check for Isoke Peters. You no dey. But na this transport service he say him go use now. Maybe he don use another transport company now. Na only this one him dey use now. But the name no dey here now. Which kind thing be this one now? Make I. Give me the 10 naira now. I wan comot. You reach me buy water for road. Give me my yam o. Give me my yam. My phone. Give me my 10 naira. No let people see me say I come here o. Give me my yam, I comot for here now. Shoo. Anywhere I dey go, I dey dengue the post because I know say I get talent for this Lagos. How you doing? How una dey? How una dey? Oh boy. Omo, this my favorite. Take some time to pop What's the matter for that? Because I know say I don Yeah, man, oh boy. Omo, I'm just scatter the whole arena now. No time for nothing. Omo, I get this new hot single now. I just scatter the whole arena. You don't mean it? So you gonna arrange interview at the close. Oh, so you mean it's cooking right now? Hey! Abi dey talk am o, say na so this Lagos be o. Say person fit just waka jam 20 million for ground, just carry am. Abi no be this boy be this? Wizzy! Come on, babe. Wizzy! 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 Bros, go, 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 go. Alpha, Alpha. Abeg, no vex o, bros. No be this boy be that. Wetin be that boy name? No vex, na be that wey sing, "Oya ask your mama, awele, awele, bogado." Oh, me, na wetin be that? Eh? So what do you say? Where you go? Ma meet am na, I be music, I dey rhyme too, I dey boss, na my colleague. Ma meet am o. Ah, you no know me. Wetin be your name? Na me dem dey call Star Rhymes. I dey scatter everywhere, I dey burst everywhere. I never hear that name before. Okay, see, my hit single go soon drop. No worry, if e drop, una go hear am. E go scatter everywhere, abeg. Ma just follow and discuss, abeg. Wait, now you suppose know say na we be im bodyguard now. Na we dey watch am now. You wan just go like that? Oya, wetin dey there? Wetin dey your pocket? Wetin dey your pocket? I know say I know, make I just meet am, make me and I just discuss here. If I do just 2 minutes, right? Wait, wait, wait. If you get something, when you don get something, come meet us back. Until then, we'll see now. Bye bye. Dey go, dey go, dey go. No wahala, dey go, dey go. It's okay. So you don come now now? Akpos, give me my phone. See busy wahala. Which phone? Your phone dey miss. Akpos, I no dey play with you. Give me my phone. I no see your phone. Wetin I wan use your phone do? No be you dey threaten that day say you go sell my phone? Just because say I just play say your phone go miss, all this kind thing. Now you dey tell me say I sell your phone. Abeg, abeg. No just insult my star personality. I take God beg you. Oh, which kind nonsense be this now, eh? Money I no see. Now my phone dey miss. Wait o, so your brother no send any money again? Dem say e no send am. No be I wan call when I see say my phone dey miss. Na wow. Sorry o, though. The first time na your money, now na your phone. You see, make no be like say all these winch dem don follow you come for village o. If to say you hear my word wey I dey advise you say make we sell the phone, by now we for know wetin we use the money do. Na I think maybe by now, now I for dey studio now, do for my hit single, do some this thing. Na lie I talk? But the bottom line is, it's okay. It's okay. Star Rhymes. Omo, na the koko. I no come here to boil beans or look at your face. Guy, like this, as I dey here, fear don dey enter my mind. Because first time na money dey thief, this time now na her phone. Fear don dey enter my body. As in, make she do, make she come go before she go come affect us with her bad luck o. Akpos, make you no talk like that now. E fit happen to anybody. My own, wetin I know, make she come dey leave quick quick, make she just dey go. Okay, wetin you say make I do now? Make we go pursue her? I think say na your babe sef. Guy, you too harsh o. See, make I just let you know, harshness no enter this one. There's nothing like harshness for this one. I bad luck too much and I need to protect my luck and my career for my hit single to drop. So I bad luck don too much. Akpos. I wish small thing just dey my hand as me and you dey talk like this. I no just waste time. First thing tomorrow morning, I just go put her for the first God is Good motor straight to Benin. Make dem carry am go. And money come plenty for my hand too. I just pay my school fees finish. We need to find solution o, quick quick. We just need to find solution. As if Okay, maybe next time na this house dem go call thief, dem go carry the house go. Ah, boss. I just dey talk my own o. Make you dey take am easy. Your body too dey hot. Eh? Okay, see wetin go happen now. Eh? I go see whether I fit borrow money for office tomorrow. Make the girl come take go house. The wahala don too much. That one na very good idea, my guy. As in that one, na just good idea. And you sef, every time, wa, wa, wa. Dey take things easy. She need to go quick quick. Eh, she go go. Before she go come use her take dey come affect us for this house. Eh, hold on, hold on, hold on. What's so difficult for you to understand this matter? Bring money, see Wizzy. Okay, you bring money, you see Wizzy. Simple. You know how much people dey pay to see Wiz for green room? Oga, see, see, make I tell you, see that one na people. Only me, I be musicians. If I drop price, you just give me 1 minute with Wizkid. And I go beg me say, see guy, abeg, eh, ma feature for your eating go. Guy, leave story, leave story. You don too talk, you don too talk. Eh, wetin dey your pocket? Bring all those things wey dey inside, bring am. No problem, sha. Anything wey una wan say make I do for una, I do am. No be money, no wahala. See the money wey I wan give una sef, if my eating go drop, No worry, no worry, bring am. Una go beg me if my eating go don drop. Take, no be money. Huh? Una go. Na wetin we be? Wetin we be? Wetin we Wait na, wait, wait na, wait na, you never reach like, wait na, how much? How much you wan take? I bring all of them, come, come, John. Na 10,000 naira dey there so. Make I count am whether e complete. Make I count am out. All correct, all correct. Eh, Wizzy, Wizzy, Wizzy. Wizzy. Eh, wait, Wizkid. Wizzy, Wizzy, Wizzy. Show, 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 show. Show. Wiz. Yeah. What's up, my nigga? Wait, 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 wait first, wait. Wizkid, Wizkid, wey sing, 20 men shall fall that day. You cross my lane, oh, eh. Wizzy, Wizzy. Una dey craze. Wizkid, you fit say me, I know na, I know na. Wizzy. How you say Wizkid? Wow, no, no, you know na. No, no, no be oga Wizkid. See, abeg, eh. No, e be like Wizkid. No. Anu, anu, abeg, eh. Wetin? Na no, na Wizkid man o. Wait, wait, wait. You go come back house today. Wait, this guy. Abeg, sorry, Male. Na Wizkid be that. Wey sing, 20 men shall fall that day if you cross my lane o. Na be that. No be only Wizkid, na biscuit. Eh? For this Lagos, no, ah, my body, ah, ah, oh, na God. Ah, no, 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 for Lagos, oh, no, una go just kill me here. Ah, ah, una just I don't come here to boil beans or look at your face. Listen. Call me a boss. I don't my body for Lagos, eh? I don't come here to count to bridge, oh. I must become a star. Call me a boss, oh. I don't come to Lagos. I don't come here to boil the beans, oh. I must to become a star. No, no, no. A boss, a boss, a boss, oh, a boss. By force, oh, a boss. I must become a star. A boss, a boss. Ah, bros, you don come, welcome. Welcome. Ah, you don tire, eh? So I arrange water, I arrange everything for you inside. Make you just go baff. Yeah, no worry. Eh? Akpos, this one wey you dey do like woman wey her husband come back for a long journey. E no clear. Na bad thing I do? Say my bros come, I wan welcome you, make you baff, relax. You don tire na. No be bad thing. So I put, okay, I get surprise for you. Surprise thing. Where is Oken? She don go? She no call you? She don go since. It's okay, don comot. It's okay, don go. No worry, I get surprise for you. Better surprise. Akpos, tell me here. No worry, just baff, hot water, everything. I don arrange everything for you. Okay o. Ah, bros, no worry. No worry, just go. Akpos. No worry, eh. Akpos. dey worry you? Eh? Why you wan lock me for outside? Why you dey lock the door? Eh? You keep me for backyard. See, mosquito don finish me. Abeg, give me the surprise wey you say you wan give me for inside. Hey. Osas, you don come. Welcome. Akpos, you no tell me say Isoken don travel. Comot go where? No be you get money dey travel? I give Akpos money make e give you now. I rush come from office this morning, come give Akpos money, money wey my oga give me. Say make e give you, make you take travel. Akpos? Yes now. Hey! Wait. You give Akpos money make e give me? Him dey here now, ask am. Na dead body dem dey lie on top am. Akpos, I no give you money make you give Isoken? Na how much? 10,000 naira. Here, Saloba. Akpos! Wait o. Akpos! Person wey you dey squat, chook hand for pocket, count 10,000 naira, give you, make you give me. Fear let you open your mouth chop am. Eh? Who dey squat who? Akpos dey squat me for my house. Akpos! I must to become a star. Call me Akpos o. I don come to Lagos. I don come here to boil your beans o. I must to become a star. No, no, no. Akpos. Which kind human being be this? Na so so sleep na him dey sleep. Since I enter this house, I never see say he don go studio one day. Get up, eh. I say get up, eh. I wan sweep. Akpos. Get up, I wan sweep. Get up, make I sweep, eh. You no dey wake up. Where you carry your mouth dey go? Wetin dey worry you? Wetin dey worry me? Wetin dey do you? Just because say you wan sweep, na im make you just dey shout anyhow like all this oyibo kettle wey water don boil wey dey whistle. Na you get your mouth. Just comot for there make I sweep. Just say you wan beat him, you wan beat him, you no dey there. So you wan sweep. So na the way you take tell me good morning be this. Morning. Na me dey greet morning. Na how you want make I take greet you again? If you wan greet me, you go hug me, kiss me. Abi no be my babe again? No be only boo. Na alligator. Abeg, comot for road make I sweep jare. I no just understand o. Since I carry you come this house, you no wan even know whether cold dey catch me at all. Or you, I no just understand you. Make you hold me, cover me, you no wan know. If cold dey catch you, eh? Enter room, carry wrapper. See, you just listen to yourself. Ma go carry wrapper wey better, fine human being wrapper dey my front. Okay, now I be like wrapper for your eye, abi? I no just understand it. Abeg, comot for road for me, make I sweep. Since I just carry you come this my house, you just dey, I no understand you, I no lie you. Akpos, na you get house. Na you get house. Na you get house. Who come get house? Na you get house. Eh? You think say na when you forge lie tell me say na you dey squat Osas, meanwhile na him dey squat you. See, person dey tell me say you dey squat me, hail me. No be your fault, you. With that your lie, one day this your sokoto, e go catch fire for your waist. Hey, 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 and e go burn to ashes, you go see am. Leave my sokoto, leave am. Na only trouser wey I get be this. Na only trouser wey you get, eh? Hey, hey, ah, Akpos, wetin dey make una dey shout? Bros, good morning. Na only una dey this compound. I dey inside bedroom since wey I dey hear una voice. Dey make wo, wo, wo. Other neighbors dey around o. Ask her na, bros. You know say this babe sometimes, small thing, chegele thing, she go just carry am. Dey shout wa, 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 follow everywhere like person wey winch dey follow for village. Eh? Na you dem dey worry from village. Na you winch dey worry from village. Na you dem dey worry from village. You no dey hear wetin dey tell me. You no hear wetin e tell me. Small thing go just dey provoke. You, I don tell you that your sokoto, e go catch fire for your waist. E don do. E go burn to ashes. You go see am. No be your guy. Me, abeg, bros, no talk that kind thing again. No talk that kind thing again. Tell her make e know she dey forget. Nonsense. Forget say wetin? Akpos, you sef. Your own dey your body. Sit down. You too dey find trouble. Your body go just dey hot. It's okay. Bros. Check this phone. Make whether I go let you use now. Hey. My old phone. I just dey search just now. Hey. Your phone don lost. Make you manage am, eh? Hey, bros, so thank you. Thank you very much. Thank you very much. God bless you for me, joor. Thank you, bros. Better person. Na this one I be man. Make I come use this phone later o. This one wey go sit down. Mr. Nice Mugu now. I think na you talk am say him na Mr. Nice Mugu. Yes. Akpos, when me and you discuss that one, when I tell you. Hey, liar. Abeg, no put life for my head again. You hear? Wetin you call am, Mr. Nice Mugu? Na man like you enter house, bring phone come out. I don tell you, this your shokoto, e go catch fire for your body. Yo, na all your own clothes, all of them, your drawers, everything, na go catch fire for this house. Woo! Me, all your own clothes, all of them go catch. Na this house, eh, I dey, all your own clothes go catch. Double one, oh, na for dead body, yo. From Onitsha to Korobia, oh, Korobia to Sapele, oh, Sapele to Benin, oh, all dead body, yo. Akpos. Double wahala. Oh, which kind wahala come be this one now? So somebody no fit rehearse peaceful again for this house? Why you dey spoil Rich Femi song like this? Na so him take sing am, na people dey rush go dey buy am. Eh? My song? No, your song. I know if you see the way she take dress yesterday, like person wey wan go sell market. I know, I tell her. Which market? Which market? Orange abi banana? Just dey there. If you don land for Kirikiri, your eye go clear. Property o, human being o, anything wey carry leg waka come here is at owner's risk. Even you sef, you are at owner's risk. I still dey hear wetin she dey talk. You hear wetin she dey talk now? I no know wetin even carry us come here in the first place. When you see this girl so, you see her like who well? You dey curse me? Yes. Wetin go do? You still remain for house? No be you dey here so? No, no dey. You no be you dey here so? No be you. Una comot for here before I comot for here. Eh? You wan call security? Fine. I go wait. I know say the way the security wowo, na so dem network too. Let me talk to her. Why she go dey? Hey. Ogene na God. Call me Akpos or whatever you want. But the bottom line is, yeah, I must be star. Star Rhymes. Omo the koko. I no come here to boil beans or look at your face. Listen. Call me Akpos. I don land for Lagos. I no come here to count to bridge, oh. I must to become a star. Call me Akpos, oh. I don come to Lagos. I no come here to boil beans, oh. I must to become a star. No, no, no. Akpos, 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 oh, Akpos. By force, oh, Akpos. I must become a star. Akpos, Akpos, I must, oh, Akpos. I force, oh, by force. I must become a star. Aye, from Edo Delta, I don land for Lagos, oh, Jack. Aye, for this music game, listen, I must prosper. Anything I do go blow, any music I release go blow, na na. Star Rhymes, oh, Jack. Ma wo chuje, if Two Face could make it, wetin go stop me, oh, Jack? What the boy like me, na na na. Oh, Akpos, oh. I no come here to boil beans. If you ask my mama, she go tell you say I was born to become a star. Like call me Akpos.